Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma teen põguse sissejuhatuse tarkvarasse Flow Design. Tegelikult me oleme sellest tarkvarast ka varem rääkinud, kuid siis kandis see tarkvara veel nimetust Project Falcon ja selle kohta leiab videoid ka minu YouTube'i kanalist. Flow Design näol on tegemist ühe lihtsa CFD valdkonna tarkvaraga, CFD kui lühend sõnadest Computational Flight Dynamics, ehk siis arvutuslik vedelike dünaamika, ja see tarkvara võimaldab läbi viia selliseid klassikalisi tuulekanali analüüse. Selles tuulekanalis võib siis paikneda mõni toode, sealhulgas ka näiteks auto ja leida selle õhutakistus tegureid või siis me võime hoopis tuulekanalisse paigutada hoonete gruppi, et vaadata, kuidas hoonete vahel tuul liigub, mismoodi on tuule kiirus ja mismoodi avaldub tuule surve näiteks hoone erinevatele külgedele tahkudele. Flow Design tarkvara saab kasutada hetkel rendibaasi ja seda siis nii kuu kui aasta maksupõhiselt. Seda saab kasutada eraldiseisvana, nii nagu ka tegelikult Project Falconit, kuid sellega kaasneb ka integreeritus Autodesk Revit tarkvaraga ning Autodesk Inventor tarkvaraga. Nüüd juhul, kui sa oled katsetanud Project Falcon tarkvara, siis selle tarkvaraga hakkama saamine probleemi valmista. Lihtsalt kasutajaliidest on mõistegi veidi muudetud, kuid omadused, võimalused on samad. Nii et kui tarkvara on installeeritud, saab seda käivitada Autodesk Flow Design nimelise ikooni alt eraldiseisvana või vaadata seda tarkvara kasutust Autodesk Revit või Autodesk Inventor tarkvara sees. Minul ka hetkel on Autodesk Revit lahti ja siin on üks hoonete grupp, milles ma olen käivitanud CFD analüüsi, kus ma siis vaatan, millised tuulekiirused, keerised tekivad hoonete vahel ja seda siis ma vaatan uue projekti disaini staadiumis, kus need kolm hoonet on antud juhul uued hooned, aga sellesse nii-öelda tuule kanalisse on lisatud ka siin läheduses paiknevad olemasolevad hooned. Ja analüüsi tulemusena on mul võimalik, nii nagu ka Project Falconis, ma juba näitasin, analüüsi tulemusena ma saan vaadata erinevatel kõrgustel, nüüd tuule profiile, kiiruste, tasapindasid. Need analüüsid võivad olla nii 2D kui 3D. 3D puhul siis, mis on hetkel ka valitud, arvestatakse ka kõrguslikult siis tuulekeeriseid, nii et see arvutus on täpsem, kuid võtab ka mõnevõrra rohkem aega. Ja mul on võimalik mõistagi muuta neid samasid parameetreid, mida ka varasemalt on saanud näidata. Tuulekiirus on näiteks hetkel 28 meetrit sekundis, tuule suund hetkel on põhjakaartest, nii et kõike seda on võimalik siin redigeerida ja hiljem neid analüüse on võimalik salvestada ka lihtsalt renderdatud piltidena, et lisada need esitlustesse ja mõistagi võrrelda omavahel erinevaid disaine, võtta vastu otsuseid. Nii et juhul, kui sa soovid sellest rohkem teada, siis tasub üle vaadata video nimetusega CFD Autodesk Revit ja Project Falcon. Veel kord, ehkki seal on kasutus see beta tarkvara, on need võimalused ja tegevused samad, mis ka nüüd ametlikus versioonis. Kui Flow Design tarkvaraga töötada, siis simulatsiooni käigus ma faili salvestada ei saa, nii et kui otsustan Autodesk Revit tarkvaras simulatsiooniga lõpetada, siis ma klikin Finish ja nüüd on mul võimalik ka fail salvestada. Seejärel ma sulgen Autodesk Revit tarkvara. Nii et Autodesk Flow Design tarkvara on võimalik ka eraldiseisvalt käivitada oma enda kasutajaliidesena, mida ma olen ka teinud ja selles tarkvaras olen avanud nüüd selle sama mudeli, mida kasutasin ka Project Falcon tarkvaras. Kasutajaliides on loomulikult veidi teissugune, kui töövahendite nimetused ja võimalused on veel kord samad, nii et juhul kui sa oled Project Falcon tarkvara kasutanud, siis tohiks olla ka probleeme selle väikese muudatusega harjuda. Põhiasjad siis, mida ma siin tarkvaras teha saan, ma saan kõigepealt avada mõne 3D mudeli, import, ja ma näen, et toetatud on erinevad põhi 3D formaadid, mida saan siis siia tarkvarasse sisse importida. Seejärel saan ma valida, kas ma soovin teha 3D või 2D analüüse, kas tulemustena näidatakse mulle kiirusvektoreid või soovin ma näha rõhku pinnal, avalduvad survet pinnal. Mul on võimalik kuvada ka takistus koefitsendi muutumine, track plot ja nii nagu ikka CFD tüüpi tarkvarade juures tulemus, see optimaalne tulemus ei saabu kohe, vaid see võtab arvutuslikult aega, kuniks siis leitakse stabiilne lahend. Mul on võimalik redigeerida ka siin graafikat selles võtmes, et mida ja kui palju ma parasjagu soovin näha tuulevektorite näol näiteks, mis värvitoonides. Mul on võimalik muuta tuulekanali mõõtusid ja mõistagi on ka oluline, et juhul kui ma sisse importin enda mudeli, et ka ühikud oleksid õigesti määrat modelt
Dimension. See läbi ma saan siis läbi viia lihtsa analüüsi, et uurida enda mudelit arvutuslikus tuulekanalis. Lähemalt kõigist võimalustest Autodesk Flow Design tarkvaras olen ma rääkinud Project Falcon videotes, mis tõttu ma ei hakka siin seda üle kordama. Nii et lõpetuseks, Flow Design, ta on põhimõtteliselt lihtsaim CFD tarkvara, millega antud valdkonda ehk trügida või siis teiselt poolt vaadatuna, millega esmatutvust teha, kui valdkond peaks huvi pakkuma. Ja kui selle võimalused on teatud mõttes piiratud, siis alati võib liikuda sammu võrra ülesse poole ja proovida ka professionaalseid CFD tarkvarasid, mis Autodeskil kannavad nimetust Simulation ja muulgas siis ka Simulation CFD.